Y wraig nesaf, a'r ola I sgwrsio heddiw, our next guest is, I think, our last speaker for the day, and she's going to make it good as well. Croeso cynnes ysgolch yna I arweinydd tîm bioamrywiaeth Cyngor Gwynedd. Dwi'n dweud o'n iawn? No, teitl bwysig. Ie, Connelly. Diolch. A fydd am fyddian, so gyda fi anwyd, so os dwi'n llai sy'n mynd hanner ffordd rwan, mae'n ddrwg iawn gyda. Sori, jyst eisiau cymryd y cyfle dros I siarad efo chi, jyst I esbonio chydig am y gwaith da ni'n neud yma yn Gwynedd a fel rhan o partneriaeth natur Gwynedd. Dwi'n gwybod, os dwi'n sôn amdan Coed a cyngor lleol, di llaw neb am syth I fyny mynd. Maen nhw'n mynd ar ôl I Coed mewn fatha'r priority number 1, ond mae'n lot o waith really positif yn digwydd yn Gwynedd ar y funud. So, yng ngwaith I, dwi'n gweithio yn y maes gadwraeth ers dros 20 mlynedd. Dwi'n teimlo am dy hen. Mae'n bwyslais mawr ar gael bobl I gysylltu efo Coed. Mae'n bod yn rhywbeth mega bwysig I drwy'n yn yrfa. Ers I fod yn sgwrdd trwythaf hir I masters, un o'r peth mwyaf yn hwnnw cael ymateb bobl I newid yn y goedlan yn Nghymru. So, mae'n rhywbeth dwi'n reit yn efo yn da. So, wrth dwi'n gyda'n iddo? Bot. Do? Carin prif yn ôl, siwr dwi'n wastad nôl lle o'n. Dwi'n heb cael instructions yn rhywbeth. So, mae agwedd bobl tuag at Coed, wel, rhywbeth dwi'n dod ar draws yn waith lot. Mae'n just yn nawr ydy. Beth agwedd yn ar ochr lon. Cael yna. Dach ar y teulu yn y llun yma. So, dwi'n gysig gyda fi. Ond, mae yna lot o hanes yn dod I fewn i'r teulu yma. Mae lot o hynny chi wedi gwybod pobl yn siarad yn dar peth heddiw. Ond, mae'r llun yma reit drawiadol. Dwi'n cofio'r llun yma pan o'n I yn un o'n darlithoedd, o bron iawn I 30 years yn hwn. Ond, mi gafodd cyfer Coed y wlad yma, Prydain I gyd, ar ôl y rhyfel byd cyntaf a ddod lawr I just 5% o'r tir. So meddyliwch chi am hynna, Cymru, Lloegr a'r Alban, dim ond 5% o'r tir oedd yn goediog. A wedyn, yn 1919, oedd y Comisiwn Coedwigaeth neu'r Forestry Commission I sefydlu. A mi wedyn ni edrych am hynna fel dau beth. Mae Coed yn bwysig, neu actually mae Coed wedi cael perthynas reit agos efo rhyfel a diwydiant yn y wlad yma. So, merchaid yn y llun yma, da ni gyd yn gwybod y term lumberjack, timber dills dyn hyn. Mi o'n rei yn Nghymru hefyd, mae lluniau gwych o merchaid o Ffreddolgella yn mynd i'r afel ar Coed ac yn plannu ac yn y blaen. Ond dos gyda fi'n trwsus o ddynes mewn y llun, ond dwi'n meddwl bod nhw'n mynd cool. So, chydig bach mwy o rifau I chi. Cymryd un o'r gwledydd mwy fatha llia coediog yn Ewrop, sy'n chydig bach yn drist. Mae'r numbers yma wedi dod o audit sydd wedi cael ei wneud o fatha tirlu Cymru yn ôl yn 2019. Mae'r numbers wedi gwella I Fymru, ond da ni lawr I 40% o'r wlad wedi cyfro efo Coed. Ac o'r 40% yna, mae llai na 5% o hynna yn goedlan hynafol. Rwan, so mewn dosbarth sy'n gofyn am hands up, pwy sy'n gwybod beth ydy diffiniad goedlan hynafol. Gewch chi'r hands up, os ydych chi eisiau. Rwy'n trwy guess yna? Basically, coedlan hynafol, mae'r Coed wedi bod yna ers o leia 400 mlynedd. Maen nhw'n mynd o'r time maps o flwyddyn 1600. Mae lot o'r coedlan yma yn lot hir. Da ni just basically iwsio'r time maps am na rheini di'r rhai mwyaf dibynadwy os ydych chi eisiau. Gwybod ni'n chydig bach yn gratiog er hwnna. Mae reit ddiddorol, mae gen i'n goedlanau Gwynedd sy'n cael mensh yn Mabinogi. Maen nhw'n llefydd rili arbennig.
Ac os da chi fewn i fatha'ch prif a'ch nawn, dim bod fi'n sbio ar neb yn cefn yna, ond mae yna stwff rili diddorol ynglyn â fatha'r prif o dan Coed hynafol a coedlanna hynafol. Ond be dwi eisiau sôn amdano fo chi fwyaf ydy'r gwaith da ni wedi bod yn gwneud yn Gwynedd. Wan, mae job i o ddydd i ddydd, mi fedra i fod yn favourite person pobl, neu dwi'n cael hegu, person mwyaf annymunol yn y byd yn nhw. So, mae rôl gwaith i dwi'n delio efo amddiffyn Coed, sy'n swnio chydig bach yn eithafol, bod fi'n swnio bod fi'n sefyll y blaen yn stopio bobl o'r gweithio. Ond, da ni'n amddiffyn Coed, da ni'n gwneud gwaith efo hyfforddiant safona, cael gweithio efo bobl i deall chydig bach fwy o ran gwerth Coed, bod hynna drwy gwaith cadwraeth neu drwy system gynllunio ac yn y blaen, a bod ni yn cynllunio gwelliannau goedlanna a Coed unigol a bod na liniaru yn unrhyw gollad. So, da ni'n trio gwneud yn gorau. Rwan, rhywbeth sydd wedi dod â hwb masif i ni yn Gwynedd yn y 4 mlynedd dwytha ydy cyllideb partneriaeth natur Gwynedd. Mae hwnna'n gallu egi i greu. A dyma chi chydig bach o lyniau rwan o'n siampla stwff da ni wedi gallu greu. Mae'r llun yma ydy darn o dir yn Parc Dudley. Mae yna 2 darn o goetir hynafol a mi o'na gau yn canol. A mae gynna i 30 o students o Bangor oedd wedi cael chwip o barti nos o'n cynt ar y teg nhw, wnaethon nhw gyd droi fyny flannu'r Coed yma a creu pont trwy 2 darn o goetir hynafol. Mi o'r rhai ohonyn nhw chydig bach o weswer a dal wedi peintio'n wyrdd o'r nos o'n cynt, so dwi'n cweit yn gwybod beth o'n bod yn neud. Ond, da ni wedi denu mwy a mwy o bobl i gymeryd rhan mewn prosiectau. Da ni wedi gallu creu rhwydwaith o goedlanna cymunedol Gwynedd a rhwydwaith o weithredfeydd cymunedol. So, community tree nurseries, ydy yna. A cyfleo hyfforddiant i bobl. Rwan, rhywbeth mawr, da ni wedi gallu denu pres ato drwy partneriaeth natur ydy prosiect Long Coed. Rwan, mae Long Coed mewn rhywbeth sydd yn eiconic yn hanes Cymru. Dwi'n bod hwnna ni sydd wedi gorfod dysgu yn Long Coed. Os ydw i'n eisiau fath os amser wedyn i dwi'n dod i adrodd i arnol i dwi'n gofio fo. Ond mae'n darn o dir sydd yn stretcho o Aberwen i fyny tuag at Llyncyr. A mae gennych chi lôn yn mynd ar y hyd a mae yna lwybr cyhoeddus efo mynediad i bawb tuag ati. Rwan, mae'n gyd mewn perchnogaeth preifat, does fi ac yn o'r Gwynedd ddim modelad ohoni hi. Ond mae yna lwybr cyhoeddus yma a mae yna gynefin anhygoel. Rwan, da wedi bod yn llwyddiannus iawn yn cael beth wedi gymeradwyo drwy partneriaeth natur i wneud prosiect i edrach ar ei ôl o. Yn hytrach na bod y perchnogion yn edrach ar ôl i darn hwyl. A wedyn bod rhywun arall yn gwneud darn gwahanol drws nesaf yn y blaen. Da wedi gallu creu prosiect sy'n edrach ar efo fel cynefin. So, da ni wedi creu asesiad Coed. Da ni wedi creu rhaglen waith. A'r peth mwyaf bwysig ydy'r cydweithio. So, da ni wedi... Dwi heb dod yn sbectol, sori. So, mae yna amrywiaeth o waith cyfeirio lle ar hyd o Long Coed, a gwella'r cysylltiad yn y cynefin ydy un o'r pethau mwyaf bwysig da ni wedi gallu gwneud. So, da ni wedi cael asesiad Coed wedi wneud, da ni wedi rhesymegu yr asesiad Coed yna, cos mae pobl yn dueddol i fod yn reit risk-averse, yn meddwl, mae rhywbeth bod o'r gwrdd yna yn ei dod i lawr. Dy hynna mae wir bod yn tro. Be da ni'n rhoi wneud ydy gwella y beomrywiaeth, a gwella y cysylltiad efo'r cynefin. So, da ni wedi dod ar draws bethau fel yma. Sy'n drach, chydig bach yn hyll. Mae'n goedan di llwygan i hanner, a mae chydig bach yn ler. Ond beth gyda ni wedi cynefin y missing i brytach. A da ni wedi dod, dwi'n gweld hwnnwyd, fel yn drach chydig bach o elefant yn ôl plant. Ond mae hwn yn gynefin arbennig eto yn ei hun. Sa'n ni dad ar hwn yn ffrychol, mae bobl yn dueddol i feddwl bod yna risg yna bod rhaid torri'r Coed yma.
Da ni wedi gallu gweithio efo technogion a'r partneriaid i ddangos bod yna ffordd o reoli'r coed yna a bod ni wedi gallu cael cyllid i wneud. A drwy idrach ar y gwaith sy'n ei wneud, mae rhai o'r coed yn idrach ydy bach yn dila ac ydy ma idrach ar ei hol nhw yn job ddryd, ond da ni efo'r arbenigedd wedi gallu datblygu hyfforddiant wedi wneud hyn. So mae'r long goed y gobaith ar y diwedd ydy bod y gaps yn cael ei trwsio a bod ni'n gallu cysylltu a plannu coed newydd a rhoi chydig bach mwy o gysylltiad Connelly i fewn. Cos pwy arall byw ar y long coed ydy ein ffrindiau. Ac os da ni'n edrych ar ôl y Connelly ac yn gwneud siŵr bod y coed mewn cyswllt efo'i gilydd, bod yna le i'r pryfetach a bod ni'n clirio ac yn cadw bob un dim yn dwys ac yn daclus os y rhai bobl yn disgwyl i bethau cael ei wneud drwy creu y Connelly, dyn ni'n creu y lle a'r bwyd a'r cyflenwau'r bwyd i'r anwyliad mawr. Fel ein ffrind. Ond beth sy'n reit exciting amdano y cyflenwau'r cyllid yna ydy mae arian yn gael i ddehongli a greu celf hefyd i'r long goed. Mae yna hen ddarna yna, da chi'n gweld ar y chwith, ie? Dde. Oce, llaw chwith fi, dde chi. So mae gennym ni hen waith, so wedi da chi'n gweld mae cadar steddfod llynad wedi cael ei creu allan o ddarn o bren wedi disgyn yn long goed hefyd. So da ni eisiau datblygu ar y cyswllt yna. Mae rhywbeth pwysig sydd wedi bod yn yr ardal. So da ni wedi comisiynu gwaith gan sydd yn ferti i wneud mwy o waith. A mi fydd yna waith dehongli. Mae gennym ni sgwrsydd diddorol iawn yn mynd yn blaen ar y funud i greu darn o gelf allan o gerrig i fynd ar hyd o long goed hefyd yn dehongli y natur a'r rhywogaethau sy'n byw yna. Ond darn bach o waith y bartneriaeth ydy hwn. A efo stafell o bobl creadigol ac efo syniadau, swn i'n annog chi, please, dowch chi chwilio amdana ni, partneriaeth natur Gwynedd, da ni'n gwneud bob math o waith diddorol ac exciting ac o'r peth llia i'r peth mwyaf. Dowch chi siarad o fi, cos mae gyda ni dres a fydd o'n yna byth. O, diolch. A sori am. You must be in the middle of the picture. Oh my God. Oh, yeah.